Halleluiah. Tuni-in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah short speech kong gen nop in ah, ei pau a ka simsim napin ka deihdan a ci mai ni, omtak thei lo ahih ciangin ah Mangpau in ah i theihtheih ahi hangin ah Mangpau in hong sim ning. Philippine a lian 4 a neu 13 in ah, "I can do all things through Christ who strengthen me," ci-in ah, hih Lai Siangtho pen bangci dia khat veivei ngaihsun in ah, kei bang hileh ka sang kah sung diakdiak bangin ah, class masa ci ni, semester thak masa deuh khawng a thu ngen in ahi hang a, bangci dia, Topa aw, sang pan ding ta ing, tua kum a dingin ah ci-in ah ngen kei in ahi hang a, hong paipai in ah mangngilh zel e ka thunget lam. Bangci dia, lai khawng phi ding ahih kei leh homework khawng bawl ding ci-in ah, bangci dia, i Pasian hih ei, kei tha bek tawh nak hih sawm e. Tua ciangin ah khat veivei, tua i hih ciangin ah, kei tha bek tawh na cing lo, kei pilna bek tawh bangci dia hih thei lo in ah, hih Lai Siangtho in ah, Pasian in ah ama tha hong pia ding hi ci-in ah, ama thungetnate maw, kei bangin ah ka thungetna khat veivei ciang phawk kik zel in ah, thungen ing ci-in ah, kei le kei tha kipia kik zel in ah, hih ci bangin hih Lai Siangtho sim zel. Tua hangin ah i khat veivei i lungsim khawng bangci dia, ka thangah mahmah na khat ah i lungsim khawng khat veivei kia thei e. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho in ah tha hong pia zel in ah ci-in ah tua ka thangahna hih Lai Siangtho hong sim ning. Tua ciangin ah, nung ka graduation day ni ci ni ah, tua ni a zong sim khin ahi hangin ah, ka thapiak nop ah hih ei tu laitak khangnote maw, na khat i hih ciangin ah, na hihsa, gentehna in tu laitak a na vaihawm khat, na hih khat ahi zongin ah, na gelsa ahi zong, na gel nai lo, na gel dingte ahi zongin ah, tua pen themthem bek a hih lo in ah, na thaneih zah a hih lecin a tawpna penpen ah na lungsim pen nang regrets nei lo ding hi teh. Tua hi leh, bangci dia, na deih pen na ngah, a piang ahi zong, a piang kei zong, a tawpna teitei ah regrets om lo ding in ah, tua hi leh, tua hi kei leh, tua hi leng ci-in ah, lungsim kak nawn lo in ah, na thaneih zah na piak pen a tawpna na lungdam veve ding hi cih tua hong gen ning. Tua ciangin a tawpna kong gen nop ah, give everything you have and everything you do ci-in ah tua nung a ka graduation a kong gen, ka khupdan lian mah in hong khum ning ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.